ozovelelwa yingxaki sombiza ngo-1, then lo mntana lo ozawuyisa omnye engxakini sombiza ngo-2. Uyaqonda? Uthi ke umakhulu hayi abantwana isenabazali sebeqalile uba bayadlala bobabini kuyena ngxaki. Uyaqonda? Uthi ke umama wakule ndlu phofu abazali bale ndawo balayeza uhlale benyathelela le ndaba yoba abantwana bangaphumi ngeyadi. Uyaqonda? Eyadini. Uyabona? Okay, ayihluphi nyana abantwana badlala eyadini, badlala endlini, yonke into enjalo, bengaphumi eyadini yakulo mntana 1. Uthi ke lo mntana ngenye imini umakhulu uthi lo mntana waphuma wahamba nomntu esithi uThu masihambeni siyoqubha ninani kuthiwa umakhulu uthi lo mntana lo waya nyani ukuyoqubha, kodwa le ndawo bayiqubha kuyo yayinenyoka ngaphakathi. Phofu bona apho baqubhela khona ngelo msuku yayinto enjalo. Lo mntana bahambe nyani. Uthi xa bebuya emanzini waqala wagula lo mntana u-1. Uguliswa yintoni akaziwa. Uthi umntana waphenduka today uBangarini ngamamalanga ubengathi ubethiwe ngamanye uyabona. Okay, athi ke umakhulu alulame ke kodwa abuyele esimeni abe right umntana aqala adlale ngaphandle futhi nojomi yakhe. Uthi ke umakhulu umama lo mntana 1 athi bangaphinde baphume eyadini, ngaphinde baphume eyadini. Rhazelelo nokwenza kamnandi. So uthi ke nyani abantwana badlale ngaphakathi kodwa u-1 avele ngenye imini ahambe aye kule ndawo kuthi bangayi kuyo. Uthi abanganqandwa lo mntana anganqandeki. Ninani kufonelwa unina aze kuthiwa yiza umntana uzifuna emanzini. Okay, uthi ke umntana waye emanzini wangena nyani. Ndithetha ukuba whether andiyazi. Uthi wangena emanzini umntana wangabuyi. Kwagqitha imizuzu emininzi umntana engekaphumi emanzini. Hayi bo, umntana kanjalo kuthiwa ke kubizwe uncedo nyana kujongwe umntana angavunyanwa. Kuthiwa lo mntana uzobhaqwa kwelinye icala lalo mfula. Okay, masithi la manzi ngoba nyana ndazi la manzi ibiyintoni